Obat batuk keluarga weh. Nah, ini kan weh resep obat batuk keluarga kami ya. Setelah kuperas jeruk dan wortelnya, nah ini dia hasilnya weh. Ini nggak ada tambahan air sedikit pun ya weh. Fix karena jeruk dan sari wortelnya aja. Nah, minumnya cukup 2 kali sehari aja, pagi dan sore atau malam ya weh. Nah, hasilnya dapat segini. Minumnya segini-segini aja ya weh, karena kan apalagi buat anak-anak nih ceritanya. Nah, ini dia Yohana dan Papa El Nino juga minum, cuma nggak sempat di video. Nah, ini jadi kalian kalau lagi punya batuk keras anak atau keluarga, nah coba resep ini ya weh.